Ekyombeko eki bakyombekire ahari Saint Joseph's Model Primary School omu tauni ya Rubindi, Kashara omuri Mbarara disiturikiti kandi nikiija kuba nikikoresibwa okushomeramu abaana ba nasare kandi kikoresibwe n'okutendeka abashomesa baabo ninga shi kyete ECDE aha rurengo rwa diporoma hamwe na satifiketi. The Makerere University under the ministry under the school of education who offer open school um, uh, education which is online or external studies. The external studies is looking at using centers where they can offer the, the uh, program for certificate and diploma. Mbwenu banasemize kuba nibatunga nibatunga paper nibatunga certificates na diplomas aha. Itendekyero eri n'ery'ebikiraasi bishatu kandi babiteiremu ebikoreso by'abaana byona ebiraabayambe aha kushomesa aha rurengo rwa nasare kandi babaraganiise n'okubaha yunifoomu ya busha baaba nibatandika. So mbwenu enanka ni omwanya ogu facility egi neyamani ahabw'okushomesa abaana baitu bato n'ahabw'okushomesa abashomesa baitu abakwija kuba nibashomesa abaana aba omu nursery sections za Mbarara district. Kandi nangwa nitushaba ngu na gavumenti nayo eya rwagati ku yaakubaasa nayo kwongyeramu omukono ahabw'okushemeza abaana baitu n'eihanga ryaitu okutwarira hamwe. Okurugiirira ahari Rev. Father Felix Bukwasizeyi kandi ori Patron w'eitendekyero eri, purogyekiti egi emazireho miriyoni 250 kandi ngu batairemu buri kimwe kyona ekirikwetengyesa omu kushomesa abaana. Ahabwa TV West, ndi Evans Taremwa, Kashari Mbarara.